Ven que tiene Fortnite, tiene esta cabaña que puedes hacer esto. Te vas acá y toca las campanitas que suena una cancioncita. Escuchen. Y bueno, luego si le aproximas a la fogata, te va a llevar a la fogata y te va a dar XP. Así, nomás por nomás. A 10 de XP. Cada vez salte y vuélvete a meter y ahora me va a dar 1000 de XP. Bueno, 20 de XP. Hace ratito me estaba dando 1000 de XP. Si te quedas ahí, creo que no te da XP porque tienes que volver a entrar y todo eso. Para los que no tienen tantos niveles, 100 de XP, les va a ayudar. Y te va a ayudar en poder tener más XP, aunque sea poquita XP, pero te va a ayudar. Entonces, aprovechen este bug, un bug que se va a quitar. Yo pienso que este bug luego, pero aprovechen porque te puede dar más de 10,000 XP. A mí hace rato, en la mañana, me dio 10,000 XP. Ni por aproximarlo así. Chicos, ¿ya vieron que este regalo está hasta el último? Ok, creo que sé qué es. ¿Ven el pollo que está ahí? Puede ser la skin del pollo gratis o pavos para el Fortnite. Si alguien me quiere agregar en el Fortnite, aquí estoy. Tengo cuenta de Epic Games. No se los paso ahí por mi comunidad. Miren en este video si quieren saber más trucos o más trucos ocultos que te pueden ayudar o servir. Chicos, aprovechen que Fortnite está regresando a Eminem y al rapero renovado. Para los que quieren este mote ya lo vendo por 500 pavos. Pueden tenerlo gratis, pero tienen que hacer unos trucos. Ok, chicos, hagan esto antes de que se vaya porque puede ser que sea exclusivo estas cosas. También, como el caso de Snoop Dogg, aquí tiene volvieron, no se ha ido el traje ni nada. Este mote creo que va a ser exclusivo. Recoge bien la canción, escúchenla y todo, porque si no, escuchen la canción y van a ver que es una locura. Para los que ya lo escucharon, increíble. También está este ciclo tuneado, que está muy chido. Ok, chicos, para los que ya completaron el pase de aquí, si les dio, a ustedes les dio esto. Bueno, no. Díganme cómo esto se puede obtener después del pase de batalla. ¿Cómo lo obtienes? Déjame tu nombre y agregar para jugar unos versus unos. Oh, hermano, adiós.